Azul, azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid akini, ɣer la revue de presse akini n wass akini, larebɛa 12 furar 2020, anda a wen-id-awiɣ d acu i d-tewwi tɣamsa n waddal, la presse sportive, ladɣa ɣef leqdic n la JSK. Akka d-tettwalim am Le Buteur, am Compétition, wwin-d tteswira kif kif, tteswira-yakini i d-tessufeɣ terbaɛt n JSK di la page-ines, anda i d-tenna belli tuɣal-d lehna deg uxxam n la JSK, ɣef wayakini i d-wwin akkit Mellal ne bougera pas, akka d-tettwalim Le Buteur, Azlaf, on a privilégié l'intérêt de la JSK. On fera les comptes en fin de saison. Les supporters doivent arrêter les insultes. Chioukh, la stabilité prime surtout. Voilà. Donc, wwin-d, akka d-yewwi Le Buteur dakini à la une, yewwi-d ɣef lehna i d-yuɣalen gar yimḍebbren n la JSK, ncallah kan ad idum, ad tdum lehna-yakini. Dakini wwin-d Ben Abderrahmane, yenna-yak bientôt on ouvrira le capital. Voilà. Driouech yenna-d la JSK est au-dessus des personnes. Donc, d wakini l'essentiel i f-id-wwin ass-akini, i d-yewwi Le Buteur, yerna yewwi-d, yeɛni, ɣef temsalt n Zelfani, anda i k-yenna la FAF répondra aujourd'hui. La même chose, ula d Compétition, d ayaki i d-yewwi à la une, Compétition, yenna-yak Azlaf s'excuse et rallie le camp de Mellal. Le conseil d'administration renouvelle sa confiance au président Chérif Mellal. La même photo i d-publiyen akkit dakini. Donc, d waki i f-id-wwin l'essentiel n wass-akini, ɣef tamsalt-akini, d lehna i d-yeqqlen deg uxxam n la JSK. Dakini wwin-d daɣen ula d nutni ɣef Zelfani, reçu hier à Dely Ibrahim, la FAF met son veto ɛla ḥsab Compétition. Voilà, d acu ara d-nini kan, le développement, ma tebɣam ad d-nwalit d acu d-yellan daxel, c'est la même chose, yeɛni, c'est le développement, c'est pas, dakini steqsan Driouech, Driouech, donc, anda i d-yenna, yenna-k les personnes sont aujourd'hui là et demain ailleurs, seule la JSK restera. Donc, axir yiwen ad yettiki deg umezruy n la JSK s wawal lɛali, s lxedma lɛali, axir akkagi ara leḥḥunt tlufa. Dakini, vers la titularisation de Tobal face au PAC. Juma s'impatiente, n'ayant toujours pas débloqué son compteur, mazal ur d-yewwi ara le but, il s'impatiente, yebɣa ad d-yawi, bien sûr. C'est un grand joueur, Juma. Voilà. Donc, voilà, développer dakini l'information, les membres du conseil d'administration se sont réunis hier soir. Confiance renouvelée à Mellal. Voilà. U Azlaf, yewwi-d akka dakini, il a été décidé que Mellal dirige le club jusqu'à la fin de saison. Umbeɛd, ad xeẓren amek ara kemmlen, ad walin le résultat. Voilà. Nassim Ben Abderrahmane, nous avons prôné la stabilité. Akka t-id-yenna dakini. L'ouverture du capital est pour bientôt. Nous avons décidé de baisser le prix du ticket à 300 dinars, ɛla ḥsab, akka d-yenna Nassim Ben Abderrahmane. Umbeɛd ɣef Mellal, yenna-d, il présentera son bilan une fois le championnat fini et on fera les comptes. Voilà. Chioukh i tama-s, yenna-d la stabilité prime surtout. Voilà. D wikini d ayennat, wwin-d ɣef Boulahia, la bonne pioche des Kabyles. Dossier Zelfani, la réponse de la FAF aujourd'hui. Mellal insiste à garder son entraîneur. Voilà. Bla ccek ad afen amek ara t-ṭṭfen, axaṭer c'est un bon entraîneur. Tebɣa ad tejmeɛ la JSK. Ma d tama-s Benouh, toujours incertain face au PAC. Voilà. Wwin diɣen dagini les travaux du stade de 50 000 à l'arrêt depuis quelques mois. Le ministre de la Jeunesse et des Sports demandé à Tizi, ɛla ḥsab akka t-id-nnan dagini, donc i t-id-yenna Le Buteur. Ad nuɣal ɣer Compétition, d acu i d-développé dagini, la même chose, Azlaf s'excuse, rallie le camp de Mellal, le CA renouvelle sa confiance au président, voilà, Bouzidi se confie à Compétition, j'avais tout conclu avec les dirigeants de la JSK, ɛla ḥsab-is, niqal d netta ara d-iruḥen ad yentraîner la JSK. Zelfani reçu hier, surfet-iyi, Zelfani reçu hier par le SG de la FAF, Zetchi met son veto. Ma dɣa d ṣṣeḥ, c'est grave. Voilà. L'éventualité de résilier son contrat évoquée. Voilà. Il songe lui aussi à partir. C'est pas chaud de rester après le refus de la FAF de lui accorder une dérogation pour s'asseoir sur le banc. C'est incroyable l'histoire, akini, ur ttfehmeɣ ara nekkini, wallah ma fehmeɣ-tt. Un entraîneur, il te convient, ad k-id-jebden tamsalt am takini. Darraji sur le banc face au PAC, voilà, d waki kan i nezmer ad d-nini, il y a pas grand-chose, ɛla kulli ḥal, à dire sur menɣir ayen yessefraḥen akkagi, ayen yessefraḥen, c'est l'image akini des responsables détendus, gar-asen Crif Mellal, voilà, donc, nettmenni kan ad d-tuɣal talwit ɣer uxxam n la JSK. Nettmenni ad d-ters lehna di lestad akken ad ttruḥun yimdanen ad walin du beau football, mebla ma slan i nneɛlat, mebla ma slan i yir awal di lestad, mebla ma kecmen-d wid izemren ad xedmen ccwal, ayennat, nebɣa ad yeḥbes wayakini. Yaɣ kul yiwen ad ixdem lmeǧhud-is bac leḥwayeǧ akini ad ḥebsent, c'est malheureux, c'est malheureux. Il faut en finir avec cette situation. Nebɣa ad nruḥ ad nettwali le match, terbeḥ la JSK, nefreḥ, texṣer, ad nuɣal neḥzen cwiya, mais c'est pas la fin du monde, d wakini i d le football. C'est un jeu, normalement, c'est une distraction, mačči d lgirra, ilaq imdanen ad fehmen akkagi. Donc, d wakini i bɣiɣ kan ad awen-t-id-awiɣ di ṣṣebḥit akini, tameddit akini, neɣ ɣef tameddit, ɣef lewhi n 9 d asawen. Ad d-nuɣalet, ad d-nkemmlet, ad d-nkumantit ayen akka i d-yeḍran, lehna-yakini i d-yuɣalen deg uxxam n la JSK, u diɣenni nebɣa ad d-nawi ɣef wamek, d acu ilaqen ad yettwaxdem bac lehna-yakini ad tdum. Voilà. Axaṭer xas teqqel-d lehna, il y a toujours wid ara yettḥerriken bac ad ssefsden timsal, ad kecmen gar watmaten bac ad tt-ssekren. Teẓram diɣenni iḍelli, neɣ s iḍelli, Muḥend Crif Ḥanaci yessufeɣ-d une mise au point, d as-yenna henniwet-iyi, taxrewt-iyi, henniwet-iyi, aṭas i iḥemmlen ad d-hedren s yisem-is, i d-yettawin s yisem-is leḥwayeǧ. Yenna-yas henniwet-iyi, nekk xḍiɣ akk i wayakini. D ayen lɛali, nettmenni le rapprochement akini ad idum gar les responsables anciens et nouveaux d wid i d-itteddun. Tanemmirt-nwen, ar tufat.